Ju ju gojang aro ekbar Jum Sodok Times-or toppettun. Tripura rejjor Chakma satro jodar arhaniye ecche Dibuchi madan Gondasora delar rod bodol goron. A puron dela bangi nuo dela bana oi. Senot ajil than holananu ijebe Biren Chakma, muluk gorba somaj baledi ham guriye Bikash Chakma, Solo Ani Harbari Subhas Chakma, Gondasora College Professor Nipon Chakma, agere gumet gabucche jodar sobananu Milon Bikash Chakma, se loge agori satro jodar ribeng jodar habideng Sadon Chakma, agori satro jodar ribeng jodar ejal sobananu Isaac Chakma, agori satro jodar ribeng jodar dhormo habideng Doyanando Chakma a Narayanpur adamor Adam Harbari Pandob Chakma. Jum Sodok Times-o loge somar bodi thago, patturu turu. Begore aro ekbar juju gojang Jum Sodok Times-or toppettun. Ecche Tripura rejjot Chakma satro joda ecche Gondasora branch-or jibe nahi puron dela bangene nuo dela jai jukkol gora oye. Jot president ijebe age, sibe loi di egar hoda parjar gurim mui, ama loge somar bodi thebatte mui hojoli gorong. Protomote to porichoyan dile ekka gom obo. Bekkunore juju, asiji hojpana. Mo nangan Santi Bila Changma, Tripura Changma Satro Joda, Gondasora delar, ecche puron dela bangi nuo dela jai jukkol oye. Mui siyot sobananu ar se loge Jugesh Changma habideng. Te mujungedi dinot aja ragebong Changma jador jedokkani somaj baledi ham age, senit somar bodibar bekkunore patturu turu. O tale patturu turu. Ikke mui jibe nahi general secretary age, sibettun di egar hoda parjar gurim mui. Protomote to porichoyan dile ekka gom obo. Mo nangan Jugesh Changma, mui olonge Gondasorattun. Te ecche Tripura Changma Satro Jodar rod bodol, mane nuo puron dela bangi nuo dela banana mui olonge habideng. Te ami ibet je nuo dela baneye, samne dino jedokkani Changma somajor je baledi ham age, sinit bekkani ami somar bodi uni uje jebar sebong. Te patturu turu aro.